Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ o. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ọ ke dẹghe mwẹ ẹse. Ẹhẹn, itu wa hia o, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, wa bẹdẹ nẹ, avbe ekpọn Osa, avbe rre, ọ vbe sẹghẹ ima. Ifuẹn eva, ma ya ma sẹtin rere sẹ emwa, ya vbe mu ima wa ban. Ẹhẹn, wa hia nọ rere wa bẹ, wa wẹ ẹse o, wa ehan, wa rre evba, wa isẹn. Eni wan ni rre owa, a rhu isẹn, wa vbe rre evba nẹ, wa wẹ ẹse o. Uyo Osanobua, wa gia rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. Eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ne ọ yan gha o, Osanobua mwa. Wẹ ẹse o, ne ọ vbe rhie ẹdẹ ne ima. Vbe rhie uzola ne ọ gberra gberra, ọ na vbe rhie ọna ba ẹre, wẹ ẹse Osanobua mwa. A kha ra wẹ ẹdẹ hia ye, otọ yan ẹdẹ. Ma rre, ma do wẹ ọghe ẹvbo mwa, ma miẹn ne ufiangbe mwa ru, ma ru ẹna. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo, ọ ba ẹwae, ogie Ẹdo. Ọ gie rre wẹ ne ima hia fẹ mu awẹ lẹ ikpẹdẹ iwe nẹ. Ma gele deba ẹvbo ovbi ẹvbo mwa hia fẹfẹfẹ, kene rre owa kene rre isi, ne a mu awẹ lẹ ikpẹdẹ iwe nẹ, ne a ya na erhunmwu vbe uwẹ ne Osa ne ọ dua. Rhunmwuda vbene ẹvbo ghi kha, rhunmwuda vbene Ẹdo ghi ye, rhunmwuda emwi ne agbọn ghi mudia, ehia tighi Osanobua ne ọ dua, ẹ i re wẹ wẹ ne agbọn a ye. Lahọ wo ne u dọlọ yi ne ima, lahọ wo ne u si ẹkoko ne ima, lahọ wo ne u ya khin dọgba ne ima, lahọ Osanobua mwẹ, lahọ, lahọ wo wo, lahọ wo wo, lahọ wo wo. Oya ne ọ rhie Ẹdo ya fẹ, ne u do kpe ima mwa ẹre, ne u do kpe ima mwa ẹre, ne u do kpe ima mwa ẹre. Asẹ ọmwa bun gbe vbe otọ, Osanobua. Asẹ ọmwa bun gbe vbe otọ, lahọ do mudia ke emwa. Ẹgie ẹvbo mwa dee, ẹgie ẹvbo mwa yẹkẹ, ẹgie Ẹdo dee, ẹgie yẹkẹ. Emwi Osanobua ni ra mwa. Ma mu awẹ, ma mudia khẹ wẹ, ma ghi so kene iyobọ mwa kere. Iyobọ ghi ma ke obọ uwẹ ne Osanobua dua rre. Erhunmwu mwa ne u wanniẹn ne ima. Ye okhuo mwa bọ mwa o, lahọ ne iyobọ ma, afiangbe wẹ ma khẹ. Vbe eni Jesu Kristi, ne ovbi Osanobua. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹdo hia fẹ, wa isẹ, wa wẹ isẹ. Wa wẹ isẹ o, wa wẹ isẹ. Na ta ban, ọ si ẹre ne ima na rherhe sẹ emwa. Wa i ghẹ o. Ẹdo hia, ọmọ ne ọ ba, ọ wẹ ne agbọn hia mu awẹ lẹ ẹdẹ iwe nẹ. Wa gia kugbe, wa gia kugbe mu awẹ na o, uwa wẹ ẹse o. Ọmọ ne ọ ba ọ gie rre, ma miẹn irẹn tie vbe ebe, ọ wẹ ne Ẹdo hia fẹfẹfẹ ma wẹ lẹ ikpẹdẹ iwe nẹ. Ke ne odẹ kpa. Awẹ ni ma deba ẹre o, ne ivbi Ẹdo hia fẹ ma wẹ, ne a ya na erhunmwu ne Ẹdo. Ke ne odẹ kpa. Wa gia agbọn hia kugbe mu awẹ na. Wa wẹ ẹse o. To all Edos, our father, our royal father, the Oba of Benin, wants us to fast and pray for 14 days from yesterday, September 26. Let us join in the fasting and prayers, please. This for all of us, to pray to Almighty God to save Edo, Edo nation, Edo state, Edo land, Edo kingdom, because there is too much trouble around the place. Let us join in prayers to Almighty God. This is a battle to be fought by all Edo people. We call on you to join. Thank you. Na, eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ oghunghan, wẹ i zẹ ne ọ gba ẹvbo o, vbene ima ka wẹ kẹdẹrriọ a dee, ẹre nọ. Ẹhẹn. Wa ku yọ, wa wẹ ẹse o. A sobọ ye egbe o. I ma ye use, ọ no ka o. I ma ye use, oko, ma ya kha, ghẹ o, ye ha agbọn ye, ye ha agbọn ye, I ma ghi use. Vbe a ya kha? Vbe a ya kha, I ma use. Ọna, I ma use o, I ma use. Ọmwa ne emwi lọghọ vbe agbọn, ọ vbe tae, ọ wẹ irẹn ma ka use gie ọmwa. Ọmwa nọkpa ghẹ mu use gie irẹn. Ma use ghẹ o, ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, ẹhẹn, ẹhẹn, goyi enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, goyi isẹn, ẹhẹn, ẹhẹn, goyi o, ehe, goyi o, gọọ. Ọ wẹ irẹn ma use gie ọmwa, ọmwa ghẹ use gie irẹn. Vbene ima zẹ vbọ, iye ha agbọn ye. Iye, ma gbọn mwẹ yọ o. Wa gie, ma yere ya gbọn mwẹ yọ. Ne ukpogi eha, ẹ i ma zẹ o. Ne ukpogi eha. I ma ye use, I M A Y E U S E. I ma ye use, ma ye use. Use ta ye. I ma ye use, ta ye use. Gie ọmwa. Wa bẹghe ẹre. Ẹhẹn, a i deba mwẹ, ne ukpogi eha ni mẹ, a deba mwẹ. Ichadosunde ugbẹe, Ẹtiosa ugbẹe, Ẹfewẹdo ugbẹe, Abusọmwa ugbẹe, Osagioduwa ugbẹe, Igbinosa ugbẹe. Hii! Iran hia wa gbe. Iran hia wa gbe, wa ni ma rhe, ọbokhian o, ne ọ ma gi ọbokhian, ko yọ, ẹmwẹ wẹ di ma, ko yọ, ene ọ ma gi ọ vbe gbe. Ẹhẹn, wa hia wẹ ẹse. Wa kpobọ ne Ẹdo hia. A ne Ẹdo ma ma ye use gie ọmwa, ọmwa ghẹ ye use gie ima. Ọ vbe dee o. I ma ru ukọ. Ehe. I ma ru ukọ. Iye ne agbọn yi. De ne ọ gba vbọ. I ma ru ukọ. A ma ru ukọ, a wu ukọ. Ma ya kha, ẹmwẹ agbọn na, emwi ya fẹ ne ima ru, agbọn dẹghe ẹre, Osanobua vbe dẹghe ẹre. Ẹhẹn, emwa eso, iran zoghe ba ẹdin ima. Emwa eso ru ukọ, emwa eso gbe emwi ru, emwa eso gbe ru, ughughan ughughan, emwa eso wa tighi khian, emwa eso lighi ẹmwẹ agbọn. Obu wẹ, wẹ i ghẹ, wẹ i du wẹ, obu wẹ ru emwi na. Dadọghẹ, ọ khẹke dadọghẹ sẹtin tọghẹ, iwẹ irẹn ma ru ukọ. Ẹhẹn. Ọmwa ne ọ he ni na, ọ rẹn wẹ orhiọn irẹn gbae, orhiọn irẹn huanrẹn, I ma gbe ọghọmwa, I ma rhie ọghọmwa, I ma rhie ẹvbo. Ẹhẹn. I ma ru ukọ. Oko, ọmwa ne ọ ru emwi dan ni ọ ru ukọ. Ye. Ma ru ukọ, goyi owo, he, goyi eva, goyi eha, he, goyi enẹ, goyi isẹn, gọọ. Ii, oko mwẹ, ọvẹn, iye ne agbọn yi, ne okaro ne ọ rrọọ ma ye obọ, ma ye obọ ba. I M A R U K Ọ, I ma ru ukọ. I ma ru ukọ, ma vbe suẹ emwi yọ ototọ. A gie o, mẹ sẹ ye na kherhe. I ma ru ukọ. A ye obọ ba, ne okaro ne imẹ wa ye, mẹ wa kha. Ena Maggie, Ọbaẹko, ọ wẹ I ma ru ẹkhọ, I ma ru ẹkhọ, ẹ o, ẹ dẹ, ọ ye, ye. Ẹtiosa, Ọbaẹko, Ẹfewẹdo, Ọbaẹko, Igbinosa, Ọbaẹko, Abusọmwa, Ọbaẹko, a i rre evbare, Osunde, Ọbaẹko. I ma ru ukọ, ma miẹn, ne ukpogi eha na, I ma ru ukọ, ru ukọ, I ka tama uwa, erhi vbe erhi ẹre ọkpa. I ma ru ukọ ne ukpogi eha na, I ma ru ukọ na khin. Ne ukpogi enẹ, I ma ru ẹkhọ, I ma ru ẹkhọ, I ma ru ẹkhọ, ni Ẹdo, I ma ru ẹkhọ, I ma ru ukọ. Ẹ wa nọ, I ma ru ukọ, I ma ru ukọ. A i gbe, ma rhọkpa ma gbe. Akpobọ nẹ do. Ọ ma o. Ọ vbe dee o. He? Ọ vbe dee o. I ma rhie abe. Iye, eni ne ima wa mu ne emu, I ma rhie abe. Eni ne ima hia mu ne emu na hun. A miẹn ẹgbẹ nẹ ye. I ma rhie abe. Ye nẹ wa gbẹn yi, erriọ bun wa. I ma rhie abe, kabọ zian oyọ. Kabọ zian oyọ, I ma rhie abe. Na ya kha, ena ya kha wẹ, uyinmwẹ ọmwa vbe agbọn na, Osanobua ọ ghẹ ẹre. Uyinmwẹ ọmwa vbe agbọn na, Osanobua ọ bu ehiọn rẹn. Ọmwa ne ọ he ni na, na wẹ irẹn ma rhie abe. Ẹ ma rhie abe, ọ yọ ni kha wẹ irẹn ma gbe okun, iyinmwẹ irẹn ọ gbae. Ọ ma, a gha Osanobua bu ehiọn, ọ vbe dẹghẹ wẹ irẹn ma rhie abe. Ẹhẹn. Iye ne agbọn yi, de ne ọ gba vbọ? De ne ọ gba vbọ? Ma rhie abe, irẹn ma ru khọ. I'm not guilty. I'm not guilty. A ya kha, ebo ya kha. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, ehe, ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, goyi gọ. Eni na, avbe erha ima wa yan wa hẹghẹ hia, ọ wa kpọ, ọ wa kpọ. Then ma zẹ vbọ, ma zẹ vbọ na ne ukpogieva, ne ukpogieva ma zẹ. I M A R I A B E, I ma rhie abe, I ma rhie abe, abe, ẹ nọ, ẹ ebe, ẹ o, ẹ ebe, abe, ọnii emwi ne ọ ma gba, uyinmwẹ ne ọ ma gba, I ma rhie abe, dẹghẹ, a i deba ma, a i deba ma, I ma rhie abe. Ẹfe wẹ do baku, Abusamwa baku, Osunde baku, Etiosa gbe, Osagioduwa baku, Humphrey Igbinosa gbe, a i vbe rre evba, Enoman Gift gbe. Ẹhẹn. Wa ghe ne okaro na, ne okaro na ne emwa so zẹ, I ma rhie abe, ẹ i rhia, rhia, rhi, rhi, ẹ i rhi, rhi, ẹ o, ẹ i ta rhia ẹre, ẹ o. Rri, ma rhia ẹre, ma rri, rri. Yo, ọ wa lọghọ emwa ni bun. Ọ wa lọghọ emwa ni bun, okpẹ ni eketa, iran ne emwa ni bun ma ye miẹn, ma ye gbe. Erri na, vbe erri na ẹ ọkpa. Rri kevbe rhi ẹ ọkpa. I ma rhie abe, ẹ i ma rhie abe, rhia, rhia, keke, rhia, rhia. Ẹ ọkpa. Ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii, ẹ na miẹn ne ọ ma gbe kevbe ne ọ gbe. Wa kobọ ne emwi ne iran ne vbe gbe o. Eo, eo, eo. Ọ ma, erriọ, wa ba, wa ba o. Ma erri ni, ọ wa ladian vbe eni Ẹdo ne ọ bun. Ẹhẹn. Ọ vbe de o. I ma sa vbe ẹbọ. Okpẹ ni nọ, eni wa nẹdẹ ọ he ni na. Ee, eni wa nẹdẹ. I ma sa vbe ẹbọ. Ko, ẹ ghi kpọ ne iran ghe ni na. Vbe ya kha, vbe ya kha, eni wa nẹdẹ ọ he ni na. Eni wa nẹdẹ hia ọ gẹ ẹbọ, ọ vbe mwẹ ẹbọ. Ẹhẹn, eni wa so, iran ke mwẹ usun, iran mwẹ ẹbọ ne iran ga. Ẹhẹn, ne ọ wa nọ, ne ọ he ni na, ọ wẹ irẹn ma rẹn vbene obọ ne ẹbọ la, irẹn ma deba ẹbọ, irẹn ra ru ẹbọ, ọ ghi ma sẹ mwẹ ẹbọ. Oko! Andrew Amato, ọbokhian. Eni wa ni rre owa, wa wẹ a rre evba, wa tie ẹvbo ba egbe o. Eni wa ni rre owa, wa tie ẹvbo ba egbe. Wa tie ẹvbo ba egbe. I ma sẹ mwẹ ẹbọ, wa tie ẹvbo ba egbe o. Wa vbe rhie ikpian obọ ne ogie yọ. Ọ khian o, goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi goi, goi oho, goi goi, gọ. I ma sẹ mwẹ ẹbọ. Ii, de ne ima ghi zẹ vbọ, ukpo ghi ha ma zẹ. Ukpo ghi ha ima zẹ. I, V, A, C, Ẹ, V, Ẹ, N, Ẹ, B, Ọ. I ma sẹ mwẹ ẹbọ. Iye. A miẹn. I ma sẹ mwẹ ẹbọ. Rhunmwuda ghẹ, ne ukpo ghi ha nọ, a gbe, a gbe. Blessing Godwin, ọbokhian o, ugbẹe, Abusọmọ, ugbẹe, Osagie Oduwa, Baiko, Ẹtiosa, ugbẹe, Ẹvewẹdo, ugbẹe, Andrea Mato, ugbẹe, Igbinosa, Baiko. I ma sẹ mwẹ ẹbọ. Ma do wa dẹghẹ, I ma sẹ mwẹ ẹbọ. A na fia, I ma miẹn, I ma na, a sẹlẹ eva na. Ẹmwẹ ẹbọ. Ọnana, ọ ne ukpo gie evba ni, ọ wa ye vbọ, I ma sẹ mwẹ ẹbọ. I ma sẹ mwẹ ẹbọ. Vbene Ẹdo ya guan, vbene baba nọkhua ya guan. Akpobọ ni vbe Ẹdo. Again. Ọ wẹ sẹ. Ọ vbe dee o. Ọ vbe dee o. Ma sa bẹmwẹ. Ehe. Vbene Ẹdo ya guan ẹghẹ nẹdẹ. Eni wan nẹdẹ. Iran wẹ mwẹ. Iran vbe mwẹ olighi. Ghẹ iye ha agbọn yi. Erha ima nọkhua ọre ne na. I ma sa bẹmwẹ. Ko mwẹ. Ivbi gele nọ. Ivbi ni wan nẹdẹ khare. Iran ma sa bẹmwẹ. Iye ha agbọn yi, de ne ọ gba ẹvbo. I ma sa bẹmwẹ. Ba okotọ. I ma sa bẹmwẹ. Ọ khian o, goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi goi, gọ. Ọna wegbe kua. Wa ghẹ o, vbene da ehọ, vbene a zẹ do. I ma zẹ vbọ, ukpo gie eva. Ukpo gie eva ma zẹ vbọ. I, V, A, C, A, B, A, Ẹ, V, Ẹ, N. I ma sa bẹmwẹ. Oko, ọna Ẹdo. I ma sa bẹmwẹ. A sẹ ba. Ẹ i ta sa bẹ. Wẹ a sa ba wẹ a. A sa ba wẹ a. Ẹzẹ ni na tie, a tie a sa ba, wẹ do a sa ba. I ma sa ba ẹmwẹ. Ma rẹn do, ma sa ba uemwi, ma sa ba orukhọ, ma sa ba tohoghe. Sa ba ẹmwẹ. Bẹghe, mọ miẹn abọ ẹmwẹ, a sa bọ ẹmwẹ. A i ta sa bọ ẹmwẹ, a sa ba ẹre. A i gbe ukpo gie eva. Andrea Mato, Baiko, Ẹtiosa, Baiko, Osunde, Baiko, Sagie Oduwa, Baiko, Anahi, Blessing Godwin, Ọgbẹe, Ẹvẹwẹdo, Baiko, Abusọmọ, Baiko, Igbinosa, Baiko. Ẹ i ta sa bọ ẹmwẹ. A sa ba ẹre. A sa ba uemwi, wẹ a sa ba gbẹn iwinna, wẹ a sa ba gbẹn okhuo, wẹ a sa ba yọ a. Yọ nọ. Ọlọghọ kua. Ọtẹn ima na, Blessing Godwin, ọ wa gbe. Obobọ. A gbe kpobọ nẹ. I sa ba o, I sa ba o, I sa ba. Ọba, ọ vbe de o. Ọna ukpeni nọ. I ma dọnmwẹ yi. Ehe. I ma dọnmwẹ yi. Ukpeni nọ, iye agbọn yi. I ma dọnmwẹ yi. Oko! Vbe a yo na kha? I ma danmwẹ yi, uyinmwẹ ne a yin vbe ẹvbo, uyinmwẹ ne a yin vbe ẹvbo, agbọn hia ghẹ ẹre. De ne ọ gba nọ, a de ne ọ ma gba nọ. Iyi rre ẹvbo na yi ye ẹvbo, iyi ọnii ovbi na lele vbe ẹvbo ọnii iyi. Iyi ni agbọn hia lele. Emwa eso a do yin uyinmwẹ eso, iran do yin uyinmwẹ eso. Ọ ye vbe te iran vbe dọnmwẹ yi rhunmwuda ẹvbo ọvbehe do a lele iran ruẹ. Ẹvbo ọvbehe do a du ẹvbo ne iran vbe ruẹ. Ẹhẹn, eni wa eso, ediọn wa eso iran wẹ, ẹ i iran ruẹ, ẹ i iran siẹ o, iran ma dọnmwẹ yi o. Oko mwẹ. Iran ma dọnmwẹ yi o. Ẹ i te iran yu ye otọ, ọ ghi rẹn fẹko. Iye, ma dọnmwẹ yi o. Ma dọnmwẹ yi o. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. Eni wa ni rre owa, wa bu ugie, wa bu khian, wa ke sẹ ugie ọrre evba, wa tie okun nẹ, wa gie ẹgba vbe ugie. Wa tie ẹbọ ba egbe, ẹhẹn, enẹ rọ gie vbe nọ. Wa tie ẹbọ ba egbe. Eni ẹdẹ ta na. Eni ẹdẹ, I ma dọnmwẹ yi. Iye, ghe ne ima zẹ vbọ, ne ukpo gie ha ma zẹ. Ivbi a, di ọnii, vbe ẹnii, iyi i, I ma dọnmwẹ iyi. I ma dọnmwẹ iyi. Ẹ na gbẹn vbe sukuru. Ukpo gie ha nọ, a i deba mwẹ vbọ. A i deba mwẹ vbọ. Ada Amato ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Ẹtiosa ọgbẹe, Abusuọmwa ọgbẹe, Sagioduwa ọgbẹe, Ẹfewẹdo ọgbẹe, Blessing Godwin ọgbẹe, Humphrey Igbinosa ọgbẹe. Ehe, iran hia wa gbẹe o. Ọtẹn ima ọkpa do deba ma o, ọbokhian o. Ẹdonimose, Ẹdonimose TV, ọbokhian o. Wa rhie ikpian bọ ne ogie yọ o. Ọbokhian o, Ẹdonimose TV, wa rre ẹghẹ hia o, wẹ sẹ o. Ẹdo hia, ọ wa gbọnọ na, wa viọ obọ ne Ẹdo hia. Oh, ma dọnmwẹ yi. Wẹ sẹ, eni Ẹdo nọ. Ọ vbe dee o. I ma rhie aghọmwa. Erha mi. Erha mi, baba nọkhua, ọ rhie nena. I ma rhie aghọmwa. Oko. Iye isẹn wa gbọn yo. Iye isẹn. Ya rhie ẹghẹ ne uwa, wa ka bọ ghẹ ẹse. Wa ka bọ ghẹ ẹse, wa dian oyọ. I ma rhie aghọmwa. Ne a ka vbe taban, ọ vbe rre emwa o. Erhi kẹkẹ vbe erhi, ọ vbe rre emwa o. Erhi kẹkẹ vbe erhi, ọ vbe rre emwa o. I ma rhie aghọmwa. Iye isẹn wa gbọn yi. De ne ọ ghi gba vbọ. Kakabọ dian oyọ. Kakabọ dian oyọ, vbe a ya kha, I ma rhie aghọmwa. Wẹ vbe agbọn na, emwa eso wa ru okhuo. Emwi ẹrrẹ ọ viẹn iran ro, emwi ẹrrẹ ne ọ maa, emwi ẹrrẹ ne ọ mose, iran i rhia ẹre wa, iran i rhia ẹre wa, iran i kuke lele ẹre, emwi ni ọ kulo. Vbene ọ yan ẹn, vbene ọ gualọ yi, ẹ iran gie gba, iran i degbe odẹ. Ọtẹn iran ọmọ, iran i rhia ọmọ wa, ọtẹn iran ugbo, iran i rhia ugbo wa, ọtẹn iran ẹki, iran i rhia ẹki wa, ọtẹn iran owa, iran i rhia owa wa. Ẹhẹn, eni ima nẹdẹ, ẹ iran na ya he ni wẹ, irẹn ma rhie aghọmwa o, ọ ma ghẹ rhie ọghe irẹn, ne uwa dẹghe. Irẹn ma ka rhie aghọmwa, ọ ma ghẹ rhie ọghe irẹn, eni nọ o. Avbe ediọn ọmwa nẹdẹ ọ ya he ni. Avbe iyeye nẹdẹ ọ ya he ni. I ma rhie agbọmwa, I ma rhie ẹkiọmwa, I ma rhie awọmwa, I ma rhie amọmwa, I ma rhie orọnmwẹ ọghọmwa, I ma rhie eniọmwa. Ẹhẹn. Iwẹ emwi nọ o, wa ghẹ vbe rhie gelegele, wa ghẹ ghe rhie ọghọmwa vbe. Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi goyi, gone. Ẹ rhie ọghọmwa, Osanobua ghe ruẹ o, ke iso gha dee. Osanobua bu ruẹ khian. Ẹ rhie ọghọmwa, emwikemwi nọ. Then ma i zẹ vbọ, ne ukpogi isẹn ma wa zẹ. Ne ukpogi isẹn. I B A, H I A, Ọ G E, Ọ V A N, I ma rhia ọghe ọmwa. Bẹghe. I ma rhia ọghe ọmwa. Vbene Ẹdo ya guan. Ọghe ọmwa, ọghe ọmwa. Ma gbẹn vbe sukuru, a gbẹn ọghe ọmwa, ẹ o, ẹrriọ. Vbene avbe baba ya ta, ẹ ma wẹ na gbẹn mwa. Ọghe ọmwa. I ma rhia ọghe ọmwa. Erha ima nọkhua a tie ni, u na gbe ehọ ke otọ, wa họn iran, iran tie ẹre vbene ọ ye. Erha nọkhua gha tie eni na, ọ wẹ, I ma rhia ọghe ọmwa, ọ ye vbene a si wan. Rhunmwuda irẹn rẹn emwi ne irẹn guan kan. Iye ne ukpogi isẹn, a i gbe ẹre. Igbinosa, baku. Osunde, gbe ẹre. Abusọmwa, baku. Usagioduwa, gbe ẹre. Godwin, gbe ẹre. Etiosa, baku. Efewẹdo, gbe ẹre. Etiosa, gbe ẹre. Adoghe, ọbokhian Adoghe, gbe ẹre. Abramo Nation. Ka vbe ẹdẹ dọkpa dede vbọ. Ubaku. Ne uwa rẹn vbene a ta na, ma rhia ọghe ọmwa. Akpobọ ni vbiẹ do. Eni iran nẹdẹ, iran gha tie eni, wa gha daho. Ke iye eva kan, eha kan. Ọ vbe dee o. I ma rẹn na khuẹ uko mwẹ, okpeni na khin. Ọre ẹvbo ima ẹvbo wu ne okpẹvbo. I ma rẹn na khuẹ. Iye eha ẹvbo agbọn yo. Uko mwẹ. I ma rẹn na khuẹ. Ẹmwata ne u wọn mwẹ, ọre na wa khin o. Eni wa rẹn rre owa. Ẹhẹn. Wa eha rre ugie ọre evba, wa tie ẹvbo ba gbe, ọ gie gba ugie. I ma rẹn na khuẹ, ẹmwata gele wa nọ. Ma rẹn Osanobua, ma vbe angẹli, ma vbe ẹhi. Ma ma rẹn na khuẹ. Vbene ọ ghi gba vbọ vbe eha na, ọ tobọ yọ. I ma rẹn na khuẹ, erhi kẹkẹ vbe erhi, ọ vbe rre emwa o. Ẹhẹn. Erhi kẹkẹ vbe erhi, ọ vbe rre emwa ne a ka taba. Ka bọ gba okotọ vbọ. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ehe, goyi eha, ehe, goyi enẹ, goyi, goyi isẹn, goyi, goyi, he, goyi, goyi, he, he, goyi, goyi, gọ. Ma na khuẹ vbe ya khare. Ẹ na ni ma ye na, e ma dẹghe. Akhuẹ ne a ma he miẹn, ne a ma he dẹghe ẹre. Avbe erha ima nẹdẹ na wẹ iran ma rẹn emwi ne ọ rre akhuẹ gelegele, de amẹ a rre akhuẹ o, de ovbi a yọn akhuẹ o, ọ ma gie ima rẹn. Ẹhẹn. Ne ima nẹdẹ na wẹ iran ma rẹn na akhuẹ. Ẹmwata. Emwa eso a yin, iran yin vbe ẹdẹ kaka iran akhuẹ. Ẹ, oghe a ma rẹn akhuẹ, Osanobua kpa rẹn ẹdẹ na akhuẹ. Osa yan ẹdẹ. Ne ukpogi eha ma zẹ o. Ne ukpogi eha. I mi a, ri ẹ ni, I ma rẹn. Ẹ, e ni a, hi u ẹ, I ma rẹn ena khuẹ. Vbene baba wa ya guan. I ma rẹn na khuẹ. I ma rẹn na khuẹ. Ko mwẹ, ọ ye na si wan. I ma rẹn na khuẹ. A i gbe ẹre. Adamato ọ gbe ẹre, Obaseki ọ gbe ẹre. Adoghe, Obaseki ọ bokhian o baba. Adoghe ọ gbe ẹre. Blessing Ubaku. Osunde ọ gbe ẹre, Abusọmwa ọ gbe ẹre, Etiosa ọ gbe ẹre, Ẹfẹwẹdo ọ gbe ẹre, Igbinosa Ubaku. Osagie Oduwa ọ gbe ẹre. I ma rẹn na khuẹ. Oh, ẹmwẹ baba, ẹmwẹ nọkhua wa da mwẹ kakabọ. Baba, ẹmwẹ nọkhua. Ẹki ọmwa fua, ọ tie ọmwa zẹ vbene ẹmwẹ ni gele wa kha. Ma nẹ do ya fẹ vbe a dia gha ru ọre. Ivbi ma ne erha kevbe iye. I ma rẹn na khuẹ. Akobọ ni ivbi Ẹdo. Ọ vbe wa o. Ọ vbe ye dee o. Eva kan ikẹ. O. O. Ẹkan ne ọ fo tẹmwẹ. Eva kẹkan, eva kan wa kẹ. Ee. Imade. Imade ye unu agbọn. Iye, eba eni na dore. Imade ye unu agbọn. Imade, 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 a do ghẹ o, Imade kẹkan. Imade ye unu agbọn. Ye ha agbọn ye. Ye. Imade ye unu agbọn. Vbe a ya kha? Vbe a ya kha? Agbọn na ni ma ye na. A? Ẹhẹn. Agbọn vbe ne ọ ghọ ọmwa vbene a ya ru emwi. A? Ẹhẹn, iran rhie unu karo. Iran rhie unu karo. Eso ne hu ẹmwẹ ọmwa, iran gha ru ne emwi ne a ru ne ẹghẹ de fiọ, ne ẹghẹ gba. Emwa eso ne hu ẹmwẹ ọmwa, ne ẹmwẹ ọmwa yẹ, iran gha ru ne iran mu idobo, ido kpannọ ye emwi ne ọmwa ru, ẹmwẹ agbọn ọghe ọmwa vbe. Ẹhẹn. A gba okotọ vbe agbọn, a ma gba okotọ, ọmwa ya de fi eni a khare. Ẹhẹn, a i lele ne agbọn khare o, a gba okotọ, a na de ye unu agbọn. Oko, ọ khian o, goye owo, goye eva, goye eha, goye enẹ, hehe, goye isẹn, goye igọ. Ma de ye unu agbọn, I vbene baba ta. Ma de ye unu agbọn. Ne ukpogi ha ma zẹ o. I mi ra, I ma de ye unu agbọn. I mi ra, D A Y A, U ni U, A gbi Ọ ni. I ma de ye unu agbọn. Ẹmwata. Ira mi. Ire baba nọkhua ta. I ma de ye unu agbọn. Ukpogi ha ni wa nọ. A i gbe. Etiosa, ọ gbe. Andrew Amato, ọ gbe. Blessing Godwin, ọ gbe. Obaseki, ọ gbe. Adoghe, ọ gbe. Abusọmwa, ọ gbe. Igbinosa, ọ gbe. Osagie Oduwa, ọ gbe. Ẹfẹwẹdo, ọ gbe. Osunde, ọ gbe. Abraham Nation, Abraham Nation, ọ gbe o. Ivbi Ẹdo hia fẹ wa gbe. Iṣẹ gua e. Yeah. Akpobọ ni ivbi Ẹdo hia. Wa wẹ sẹ. O. Ọkpana yi kẹ, ọkpana yi kẹ o. Wa ghẹ, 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 ghẹ. Iran do wa bẹghe, ah, okay. Ọkpana yi kẹ o. Ọkpana yi kẹ o. Edi na wẹ riẹnriẹn. I ma vbe ọmwa mọ. I ma vbe ọmwa mọ. Iye ne a wa gbọn yi. I ma vbe ọmwa mọ. Iye ne a gbọn yi, de nọ i gba vbọ. I ma vbe ọmwa mọ. Eni na vbe rre ẹvbo uwu ne okpẹvbo. O, baba nọkhua. Baba nọkhua Egiato ọre eni na. I ma vẹ ọmwa mọ. Vba ya kha. I ma vẹ ọmwa mọ ẹre wẹ, arriagbọn na, emwi ne Osanobua ya wọ ọmwa hia fẹ ughughan nọ. Ọ ye ọmọ wọ ọmwa, ọ ye igho wọ ọmwa, ọ ye owa wọ ọmwa, ọ ye odẹ wọ ọmwa, ọ ye ugbo wọ ọmwa, ọ ye ogo wọ ọmwa, ọ ye ẹki wọ ọmwa. Ẹhẹn. Emwi hia fẹ ta rhie ya ru emwi. Ẹhẹn. A ye igho ru emwi, a ye ugbo ru emwi, a ye evbare ru emwi, a ye ẹmwẹ nunu ru emwi, a ye irọnmwa ru emwi. Ẹhẹn. A ghẹ gha wẹ, te ọ mwẹ emwi ne ọ gbe ọmwa re. Emwi ne ọ gbe ọmwa re, ne iran nẹdẹ iran wẹ, iran ye igho ru emwi, iran ye ẹmwẹ nunu ru emwi, iran ye irọnmwa ru emwi. Sokpan ọghe ọmọ, iran ma ve, iran ma ve, wẹ ọmọ iran ya hasa. Rhunmwuda ọnii, a ghẹ gbe ọmọ ye iran ro, a ghẹ rhie ọmọ ye iran obọ. Heu! Rẹn ma ve ọmwa ọmọ oko. I tama uwa nẹ. Ọ ye lọghọ a, I tama uwa nẹ, vbene a ya ta, vbene a ya ta, vbene a ya ta, vbene a ya gbọn. Ọ khian goye owo, goye eva, goye eha, goye enọ, goye isẹn, goye, goye, gọ. Ẹdo, Ẹdo nẹ wa ta, Ẹdo nẹ wa ta. Ne ukpogie nẹ, e ma ya ye, e ma ye obọ ye. Ne ukpogie nẹ. Ughẹ o. Ma ve ọmwa mọ. Imi a, vi e, ọ mi a ni, ọ mi ọ. I ma ve ọmwa ọmọ. A ma wẹ a ha ye ọmọ asa. Emwi na ve a ha. I ma ve ọmwa ọmọ. A ma wẹ ma rhie nẹ esalẹbẹ nọ. Iye, ọna ọre baba nọkhua. Ẹwaẹn bẹdẹ uku. Ikhuo na i gbe ẹre. Blessing Godwin ọ gbe ẹre. Adamato ọ gbe ẹre. Ẹfe-Wẹdo ọ gbe ẹre. Adoghe ọ gbe ẹre. Sagioduwa ọ gbe ẹre. Igbinosa ọ gbe ẹre. Baba Obaseki ọ gbe ẹre. Abusọmwa ọ gbe ẹre. Ẹtiosa ọ gbe ẹre. Okpia na ọ gbe ẹre. Okhuo na ọ gbe ẹre. Ẹvbo hia wa gbe ẹre. Oya ma, akobọ nẹ do hia. Wa vbe rhie egbe kpẹre. Isiẹguare, ye, ehia gba o. Ọ wẹ sẹ Ẹdo, ọ wẹ sẹ etẹn mwẹ ni rre, wa bun o. Ah, iran hia. Iye, Abusọmwa, Ẹtiosa, Baba Obaseki, Igbinosa, Osagioduwa, Adoghe, Ẹfe-Wẹdo, Adamato, Godwin, okhuo nọ, Blessing Godwin. Iye, ọ wa si iran hia vbe ẹsin. Abramo Nation, wa. Ẹfe-Wẹdo, Osagioduwa, iye, wa be wa wo, Abusọmwa, wa be wa wo. A gie ima ye rre, ma hia fẹ Ẹdo hia. Ẹdo hia. Ẹdo hia, a kha o. Ọmọ ne ọ ba nẹ do, ọ wẹ ne agbọn hia mu awẹ le ẹdẹ ikpẹdẹ iwennẹ. Ẹhẹn, wa gia kugbe mu awẹ na, na o, wa hia wẹ ẹse o. Ọmọ ne ọ ba nẹ do wẹ na mu ma wẹ le ikpẹdẹ iwennẹ, na na erhunmwu nẹ do, rhunmwuda nẹ do ghẹ beghe, nẹ do ghẹ yẹkẹ, nẹ do ghẹ mu kike. Ọlọghọmwa ne ọ rre uwu ẹbu ima, eghian ne ọ rre uwu Ẹdo, asegbe vbe otọ ne ọ rre uwu Ẹdo ọkpọlọgbe. Ima na erhunmwu Osanobua ne udazi, Osanobua ne udazi ne ọ rhie ọfurere, ne ọ rhie adogban nọ rre. A hia fẹ, wa gia agbọn hia deba ẹre ne erhunmwu na. Emwi nọkhua, emwi ọkpa ne ọmọ ne ọ ba nọ ẹre obọ ima hia fẹ ẹre na khin. Ke Ẹdo ni rre owa, ke Ẹdo ni rre esi. Wa gia koko ne erhunmwu na. To all of us, all Edos, our royal father, the Oba of Benin, he wants us to fast and pray for 14 days from yesterday, beginning from yesterday. Let us join in the fasting and prayers, please. All of us, all of us in Edo State, in Edo Kingdom, from Benin to Ibillo, to everywhere. All of us fast and pray unto God for peace and tranquility, for amicability, for understanding, for love, for joy, and to bind the powers of evil and the powers of the devil, and to make Edo nation be one and united people. Oh God, hear our prayer concerning this. We are fasting, we are praying unto you, O Almighty God. The Oba has, out of concern, has asked us to pray and fast, and we are following that. God of heaven, may you hear our prayers and repair Edo land, repair Edo kingdom, repair Edo state, repair Edo people, and make us united as we were from the beginning. All powers of evil, we bind them. All powers of the devil, we bind them in the name and powerful name of Jesus Christ, the Son of God. Amen and amen. Ọba ẹwa nọ rre Ẹdo, a i tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ogha ghi gha ma, ọ ye ọkpẹ uhunmwu do gie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba a tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa hia wẹ ẹse o, iyakhuọ ghi Ẹduza nọkhua ya go Osanobua. Vbe khin Ẹduza nọ dee, avbe dẹgbe gbe obọ emwa na. Wa ku yọ, wa bu khian o. Wa wẹ baba do, wa wẹ etima hia do, wa wẹ ẹguae do, ẹhẹn, wa wẹ ẹgbẹ hia do. Osanobua deba wa o. Wa hia fẹ, wa bye bye. Wa bye bye. Wa vbe mu ma ye foto. Wa bye bye. Osanobua deba wa hia. Isẹ o. Isẹ o.